I should have done this episode in Hawaii. We just hit the big 5-0. Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly, with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions. If you enjoy these episodes and other Latin and ancient Greek content, you can become patrons of ours on Patreon. The link is down below in the description. For the cost of less than a cup of coffee per month, you can become a patron, get access to exclusive content meant only for patrons, have a larger say in the content that we create, as well as find other people like-minded like yourselves who enjoy Latin and ancient Greek and other ancient stuff. Remember though, everything on this podcast will always be free. We'll never charge you a dime, so don't worry about that. That as a full-time teacher and my wife, co-founder of Latinitas Animi Causa, being a full-time PhD student, your support helps and means a lot. Thanks for joining us. Enjoy the episode. Sat nugarum ad rem. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene. Es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas. Et hodie rogatis vesteris respondere velim. I'd like to respond to your questions. Rogatis vesteris respondere velim. Bye-bye. Wow, goodness. Bye-bye. Sodales, hoc est episodion quinquagesimum seriei nostrae nomine Rem Tene. Ad hanc rem faustissimam, most prosperous, most fortunate, faustissimam celebrandam rogatis vesteris o auditores, listeners, auditores respondere velim. Tam multa autem roga vistis ut, that, ut omnibus uno episodio respondere non possem, quid igitur faciam. So what should I do? Quid igitur faciam? Rogata inter tria episodia dividam. Rogatis respondeamus. Primum, o auditores, da mihi veniam. Give me pardon. I apologize. Da mihi veniam. Si nomen tuum brave digo. Michael Schiller apud Patreon rogavit hoc. Qui liber Latinus tibi maxime displicet. Displease, do not like. Displicet. Bene rogas, Michael. Non multi sunt libri Latini antiqui qui mihi displicent. Omnes enim utile sunt. Fortasse, maybe, perhaps, fortasse libri a frontino scripti de aquaeductibus maxime displicent, nam non multum de his rebus legere velim? Gratias tibi, Michael, prorogato tuo ago. Neander magnon etiam apud Patreon rogavit hoc, qui ludus maxime tibi placet. Bene rogas et tu, Neander magnon, nam multi ludi mihi placent. Quam difficile rogatum? What a hard question. Quam difficile rogatum inter ludos computatrales es ludus satis vetus, qui Anglicae the legend of Dragoon vocatur. Fortasse fabula draconigenarum Latine vocatur. Hic ludus multum mihi puero placuit. Etiam nunc, even now, etiam nunc mihi placet. Multum etiam delectur ludo cui nomen est Corona Latine, Halo Anglicae. Gratias tibi, o Neander magnon, pro rogato tuo ago. Macha Marovich apud prosopo biblion, Facebook, prosopo biblion, hoc rogavit. Quae res optima accidit, happened, accidit, quam non expectabas cum has res facares. When you've made these things, cum has res facares.
Bene rogas maha, hoc est difficilius rogatum, multa bona acciderunt, non tamen expectabam tot, id est tam multos, esse homines, qui res nostras spectare velint, minime hoc expectabam. Gratias tibi, o maha, pro rogato tuo ago. Bene, iterum totam rem dicam, Galerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, es series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie rogatis vestris respondere velim. Babai, sodales, hoc est episodium 50 seriei nostrae nomine Rem Tene. Ad hanc rem faustissimam celebrandam rogatis vestris, o auditores, respondere velim. Tam multa autem roga vistis, ut omnibus uno episodio respondere non possem. Quid igitur faciam? Rogata inter tria episodia dividam. Rogatis respondeamus. Primum, o auditores, damihi veniam, si nomen tuum brave dico. Michael Schiller apud Patreon rogavit hoc, qui liber Latinus tibi maxime displicet. Bene rogas, Michael, non multi sunt libri Latini antiqui qui mihi displicent, omnes enim utiles sunt. Fortasse libri a frontino scripti de aquaeductibus maxime displicent nam, non multum de his rebus legere velim. Gratias tibi, Michael, pro rogato tuo ago. Neander magnon etiam apud Patreon rogavit hoc, qui ludus maxime tibi placet. Bene rogas et tu, Neander magnon, nam multi ludi mihi placent, quam difficile rogatum. Inter ludos computatrales est ludus satis vetus, qui Anglice The Legend of Dragoon vocatur. Fortasse fabula Draconigenarum Latine vocatur. Hic ludus multum mihi puro placuit, etiam nunc mihi placet. Multum etiam delectur ludo qui nomen est Corona Latine Halo Anglice. Gratias tibi, Neander magnon, pro rogato tuo ago. Maha Marovich apud prosopo biblion hoc rogavit, quae res optima accidit, quam non expectabas cum has res faceres. Bene rogas maha, hoc est difficilius rogatum, multa bona acciderunt, non tamen expectabam tot, id est tam multos esse homines qui res nostra spectare velint, minime hoc expectabam. Gratias tibi, o maha, pro rogato tuo ago. Bene, satis est, haec hodie habui quae dicerem. Sunt ne vobis roganda? Nobis scribere potestis apud situm nostrum habesnelac.com /inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra positum est. Speramus fori ut hoc episodium vobis placeat. Si placuit, spectate hoc episodion. Multum vobis placebit. Curate, ut in proximum valeatis. Et mementote, rem tenete, verba sequentur.